السلام عليكم ومرحبا بكم في كويزين منى هاوس. اليوم غادي نشارك معكم واحد الاقتراح اللي تيجي زوين بزاف، اللي هو طاجين ديال اللحم بالبصله والزبيب. ما فيهش بزاف ديال المقادير، وغادي تشوفوا بان الطريقه سهله ولكن النتيجه كتجي روعه روعه. هو خليط ما بين المالح والحلو، تيجي رائع. وانا تعجبني نوجد هاد الطاجين يعني باستمرار، وبغيت نشاركه معكم اليوم. دونك بالنسبه للمقادير، بالنسبه يعني العطريه غادي نحتاج كيف ما كتشوفوا معلقه صغيره من كل حاجه. عندي البزار، عندي سكينجبير، القرفه، السمن، الملح والخرقوم. وعندي هنايا الربيع مقطع، قزبر ومعدنوس مقطعين، وعندي جوج ضريصات ديال الثومه محكوكين. عندي هنايا نص ديال البصله مقطعه على شكل صغير، يعني طريفات صغار. وخديت هنايا بالنسبه للحم خديت طريفات ديال العنقره ديال الحولي، تيجي زوينه في هاد الطبق ديال البصله والزبيب، كتجي معلكه. وعندي هنا تقريبا واحد 150 غرام ديال الزبيب. وعندي هنا بصله مقطعه على شكل طولي، هي اللي غادي نخضر بها. وبيان سور الطاجين انا ما غاديش نديرو على الفاخر، الا درتو على الفاخر كيكون احسن، ولكن غادي نديرو غير على البوطه، كيجي زوين بزاف. Bonjour et bienvenue dans Cuisine Mouna House. Aujourd'hui, je vais préparer avec vous un plat très spécial, traditionnel marocain. On va préparer un tagine de viande et des oignons et des raisins secs. Donc pour les ingrédients, vous allez voir que ça ne demande pas beaucoup d'ingrédients et surtout c'est très facile à préparer. Et le résultat, il est vraiment magnifique, c'est très délicieux. C'est un mélange entre le salé et le sucré. Donc pour les ingrédients, pour les épices, je vais avoir besoin une cuillère à café de chaque ingrédient, du poivre, curcuma, du cannelle, du beurre rance, de sel et du gingembre. Là, j'ai des persils, un peu de persil découpé, de l'ail haché, et aussi j'ai 150 grammes de raisins secs. Là, j'ai un demi-oignon découpé en dés et deux oignons en julienne, découpés en julienne, et bien sûr le fameux tagine marocain. Et pour la viande, j'ai choisi la partie de coulis d'agneau. Donc on va passer directement pour la préparation. C'est très facile à préparer. دونك هنا كيف ما كتشوفوا درت الطاجين ديالي على عافيه مهيله. درت دوك الطريفات ديال البصله مقطعين مقطعه صغيره، درت طريفات ديال اللحم، زدت العطريه كامله اللي عندي، قزبر بيان سور مقطع، وداك المعلقه ديال الثومه. وغادي نخليه يتشحر على عافيه مهيله. من بعد غادي نروي، غادي ندير الماء اللي غيطيب فيه اللحم، وغنزيد داك البصيله اللي بقات ليا مقطعه على شكل جوليان. Donc voilà mes amis, j'ai mis mon tagine sur feu doux, j'ai rajouté les morceaux d'oignon découpés en dés, les morceaux de viande, j'ai rajouté les épices, le poivre, gingembre, curcuma et le beurre rance, le sel et le cannelle. Donc je vais laisser le tout sur feu doux pendant à peu près 10 minutes. Après je vais rajouter de l'eau et l'oignon découpé en julienne. دونك كيف ما كتشوفوا هنا زدت داك البصيله اللي بقات ليا هكا اللي مقطعه على شكل طولي. غادي نزيد الزبيب من الفوق، وغادي ندير الماء وغادي نخليه يطيب على عافيه مهيله. الزبيب انا غسلته بيان سور بالماء طايب من قبل، وحتى كيقرب يطيب الطاجين عاد غادي نزيد واحد المعلقه ديال العسل. Donc là mes amis, j'ai rajouté les oignons découpés en julienne et j'ai rajouté aussi les raisins secs, et je vais rajouter de l'eau et on va laisser cuire pendant à peu près 45 minutes. Après cuisson complète de notre tagine de viande, on va rajouter une cuillère à soupe de miel et on va laisser sur feu doux pendant 5 minutes. Donc voilà, on se retrouve après pour voir le résultat final de notre proposition pour aujourd'hui. Donc voilà, notre tagine de viande aux oignons et raisins secs est prêt.
J'espère que vous allez l'essayer. Vraiment, c'est un délice. Comme je vous ai dit, entre salé et sucré, c'est un vrai délice. طاجين ديالنا ملي كيوجد ديال اللحم بالبصلة والزبيب كيجي بحال هكا رائع. نتمنى انكم تجربوه ما بين الحلو والمالح كيف ما قلت لكم. سي فريمون سي اكسيلون سي اكستراوردينير سي تري ديليسيو. دونك نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو اخر بحول الله. الى اللقاء.